Maikanem Abilin. Tinapalabas iti kuta daansong naginsayo ni Ami Apumaltog. Kunan nilandoken kuana anas ken launay dayta tapno masalak ni banda ti bagida. Iti matpanag na ni Ella ang naggapu iti asyenda. Nakangag iti kanal buong ti paltog iti saan unay nga adayo. Inuray na medyo lumawag sa nakinita no asino ti penaltugan da. May sa lalaki at dinamam mo. Nagpatulong da ito iti kasit nga nabalay tapno isudan ti makamo iti bangkay. Iti panang ituloy na iti panagnana adda nagsardeng akotse iti batog na. Ni Mayor Simon Alban tinakalugan. Itagagayem at doon tituloy ti nobela tayo anapauluan. Maikanem Abilin. Ni Senyor Simon. May kang babae. Aglugan ka ni Tingotse. Sigurot ka. Kasi kamot naman na. Oh. Anya nga tati aramidag. Agwingi-wing aklatan. Kaya't mo asawan, payam, tekas kanyak amayor. Idinto ta siyak lang nga rodan, timang ibagbaga nga umay kamakilugan. Kabisadok ti ugali da iti a tao. Iso alumugan aklaangan iti kotsena. Dito isang ti pagtugawam. Ha? Dito isang ti pagtugawam. Opay akas tauna ti panangilingid mo ti rupam. Akas lada ilimlemang mo. Wano ilimlemangam. Akas ladi mo kaya't na makitak ti rupam. Nakadlawan. Saan ka mo tadangran? Ang apay alingling dang tarupam. Mabalin ka di nga ikatam neta nakadalong dungken ka. Sige, ikatam. Diyak kaya't nakaslad na kabutang mo. Idinto ta duduata matditikotse. Kasano da ito yan? Makamulitan. Aday ta. Naikatkuan. Di nasayata. Ella. Senyor. Sika. Wen. Jacques, senyor. Sige, agtugaw ka, Ella. Kaya't kung agsarita tayo tinalapat. Sana balitawan ti makangag iti pagsaritaan ta. Gapo tawan pa'y mati sekretarya. Senyor. Ita, kaya't kung agpalawag ka. Apay api manaw kay di asyenda. Kaya apay nasken alumiklik ka kanya. May baglangan ta pinilit kang aglugan iti kotse. Pasensya kan, senyor. Ala, ibagam ti rason no apay api manaw kay di asyenda. Idinto tamo matadyak kaya't apumanaw ka. Sige. Ibagak ti pudno, senyor. Isalaysay ko kada kayo. Dagiti awanan bain. Kasta gayam tinaramid na ken ka. At dagayam amo ni Anita may papan iti daytoy. Jak sigurado no kasta, senyor. Dagiti sinalbag. Ella, kaya't kung agsubli kay Jacinda. Agsubli kay Jay. Awan ti basol mo kanyak. Iso at dirumbang amang limlimo ka kasta. Senyor, pinilik laangan ti agulimag. Iso nga idi nakalibasak iti dayjay apasdak. Saan ako na nagpakita pa kada kayo. When no nagsublin iti asyenda. Tadyak kayatan ti riri. Taamukmat akagurguranak ni Doña Anita. Nang runa pay, tad-ad da asyak ti talkanyo na may papan iti asyenda. Di kagtanag tasyak ti makam mo. Basta agsubli ka na iti asyenda. Ngam, Ella, agsubli ka iti asyenda.
Numabalin ko makat sa anin, senyor. Sana bale, taadamot ni Igmi. Kan adamot na ni Ma'am Rina. Agtinulong da ato ha. Oh, Baybay andak ko man, senyor. Tatalaga adya kon kayat tiriribok. Di yung latandak da kamaten ti may papankanyak. Gaputa sigurado nga ipapataynak ni senyora. aniya. Kabisadok ti ugali na, senyor. Isungarod ako na kagsublikan ni Jacinta. Iti kasta, maprotektaran ka. Iso di ka nagsukir, Ella. Agtungpal ka kanya. Mala, bumaba ka, Ella. Agsublikan dito, Jacinta. Sige, senyor. Papa? May bagag sa pamiha. Kastamad, Papa? Manang Ella? Si kakading agpaiso? Wan Ma'am Rina. Asya. Rina, iha, agsubli dito asyenda ni Ella. Nasaya at launay, Papa. Ay na, maragsakan para iti dayta. Sige, nakon. Agsubli ka dyan mansyon, takasaritak ni mamam. Sige, igo pampay dayta kapingain sa gana ni Nana Marsing, Manang Ella. Agyaman hak. Ay na, Manang Ella. Kunak na saan kan nga agsubli? Iso adag iti gamit mo, pinagmaymay samin iti may sa asilid. Awan anyaman na, Ma'am Rina. Nasaya at matadakan, Manang Ella. Adakad kadwami dito'y pagnanaidan mi. Ma'am, Oo, apay adi ka naragsak. Kasla di mo kaya ti panagsublim dito yan. ay saan man? Naragsakak. Kinapudno na, imay simmarungkar ni Ami iti na minsan. Ni Ami? Si Marungkar? Uwan manang, ngam apagbitlaang, pimanaw matla adagos. Anya timbagana? Awan matkat di tinapatag anagsalitaan mi. May papan iti kaayan ayat mi, tinagsaritaan mi. Dinamag na ti may papan kin ni Victor a kaayan ayat ko. Victor? Victor, tinagan ti kaayan ayat mo? Uwan manang, Victor. Kalpasan na. Anya pa'y tinagsarsaritaan nyo kan ni Ami. Nagliday ni Ami. Gaputa nakalipat ka nun ti lalaki nga ay ayatan na. Nagkinarida ka no adida aglinipat. Kinapudno na. Insagutan pa'y ti kaayan ayat na iti kwentas. Tanda ka no dayta ti kinapatag na iti lalaki ang napatagmat kan kwa na. Ngam iti udi na. Addan sa bali nga ay ayatan tay inay ayat na alalaki. Ni Victor? Ma'am Rina, Victor gayam tinagan ti kaayan ayat mo. Taga ano day ta, Victor? Kinapudno na. Diyak amo, manang. Gaputa saan namat nga imbaga kanyak. No ayan na abanda ti pagnanaidan na dito San Isidro. Ngamti ko na. Pagayam na kayo kano. Wan manang. Dayta tiga po na nga imay ditoy. Kaya't na kayo asarong karan kini Ami. Gaputa pagayam na kayo kano. Kasta. Kaya't nasa wen. Am mo yun ni Victor, akaayan ayat ko, Manang Ella. Uwan. Nalabit nga isutay mo mi a Victor. Anagbali na pagayam mi. Amuyo? Nataar ni Victor. Sayang, nabiit lang amin dito eh. Kailiw ko nga rudan. Agarop may sala ang abulan ang nagkuykuyog kami. Kalpasan na, pimanawan. Napanan na. Nag-abroad manang. Wan, ngam di nakto ka nung malipatan. Kat subyan nakto dito'y asyenda.
Sikate umuna ka sarita, Bart. May papanitian niya, senyor. May papan ka ni Ella. Ha? Iti ka nito nga danto pa'y mapasama ka ni Ella. Da kayo tiyag sambat. Senyor. Da ni Ella ija asyenda. Kat impud no na tinarami jo kan kuan na. Ngamiti ka nito nga ulitin nyo pa'y. Siyak ti makalaban nyo. Senyor. Alawag ka di, Bart. Juan, senyor. Juan. Ita, Anita. Agsaw ka. Anya launay ti basol ni Elakan ka. Takas jaytar aramidam kan kuana. Anya. Iti ka nito nga dapay mapasama kan kuana. Amuklatan ada kayo ti akin kapuanan. Dusaan ka no kasapulan. Anya. Laglagi pang timbagak. Awan ti basol ni Elakan ka. Kada kayo kada Bart. Iswad diyo pagaramidan iti dakas. Anya. Bye-bye amon ni Ella. Gapo, tapakairan ranudan tayo. Kat di mo gamdan apatayan. Tayo ti ka nito, akas tati mapasamak. Amuklatan, asikat ti akin aramid. Uray pa'y asawa ka. No aglabsing ka, iti pagayatak. Kabailan ka, nga ipapatay. Anya ti adday ti dayjay nga Ella. Tay sakit launay ni Simon. Madam. Daytoy ti nasakit, Bart. Akas la napatpatagpaykit din dayjay nga Ella ngam iti siyak nga asawa na. Kas iti kinuna na, madam. Taltalken na ngamin ni Ella. Nang runa iti asyenda. Isulang ti talken na. Dayta nga rugkat. Mas talken na dayjay nga Ella ngam iti siyak nga asawa na. Pakanyak dayta. Amumat ngamin ni senyor, akusit kayo, madam. Iso adi na kayo talken iti asyenda. Anya. Pasensya kayo, madam. Naibagak matentikas jay. Tiawanan pa ina Simon na. Nasakit daytoy nga inaramid na. Masurunak at talaga iti dayjay nga Ella. Adan tulatal daw na. Bayan tayon, madam. Total, awan matidakas nga aramidan na kada kayo. Iso abayan yon. Parupam ka ni Madam Akusit, Talaga man nga guro-puro pa akusit. Naimbag din ta di nakapungtot iti kasdyang imbagak. Talaga ni Ella ti kapungtot na. Inatim ngamin ni Ila ka ni senyor. Ang kasamad ngamin. Tatalkan lawan na ni senyor dayjay nga Ila. Idinto ta di natalkan ni Madam. Kat mismo pa nga asawa na. Dahil tangaro ti pagsakitan tinakam ni Madam. Kat idasal na amin kini Ella ti pungtot na. Ay, Boss Bart. Saan nga nga dalimad apa naggusto ni senyor ka ni Ila? Anya? Ulit man ti kinunam? Kunak! Saan nga dalimad apa naggusto ni senyor ka ni Ila? Kunak! Anay ko! Agtapis ka pa apay ngay. Masurong ka tinapis ka, ha? Salbag ka. No anya lalitan ti pagpagam. Kasanon, no adda makangagkan ka. Kat idanon daki ni Madam. Anya ko mangay. Talaga saan ka ngagpampanunatan niya tungan. Ang kadi, ada senyor kan Madam ti agkalabanan no kasta. Bayam atag pinatay na. Anay ko, ni Boss Bart mat. Sumardang kan tungan. Saan mo nga ulitan pa iday tangan sawang mo. Tama nga no adda makangagkan ka. May danon pa'y kini Madam. Nagpakadam ni Nana Marsing, manang Ella. Agsubli ka nun iji kalabaw na. Sana bale, tanda ka kanumad ta nakadwak. Anya, ngam apay adi nakisarita kanyak. Iti kasta, lapdak ko ma. Kuna na asaan na bale, taag tultuloy lang tamat nga agsweldo. Gapot agsubli iti trabaho na iji talon. Ngam,
Kat kunakmat ko na. Asaan akasapulan ang mapanagtrabaho iti kataltalunan. Kat mabalin na latati agsubli dito ayan tano kayat na. Wen, nasaysayat no agsubli, Ma'am Rina. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Gaputa saan kamot ama asikaso. Ngamin, masapul nga inaldaw nga adda ak iti kataltalunan. Saan matanas kan nga da mga sikaso kanyak, manang? Nairwama kun ang mga sikaso iti bagi. Tasipod elementarya ak iti Amerika. Siya kun tinakakaamo iti bagi. Insurunak ti antik akabsat ni Papa. Kasta? Iso nga awan parikot kanyak, manang Ella. Ni, adda nagsardeng alugan iti batog, manang Ella. Amangan no da Papa. Mabit na ang tanak kitaan. Mabalin ka di apanawan na kami, Pairina. Kaya't ko akasarita ni Ella. Sige, Ma'am Rina. Panawan da kami pailaang. Okay. Ita, agsasarita tayo, Ella. Anya ti pagsaritaan tayo, senyora. Masuro na ko na ya. Gapo iti pa nagsublim. Nagpuskol at talaga ti rupam. Senyora. Madam. Saan ka ngagsigsigurado, Ella? Talaga nagalis ti biyag mo ita? Ngam addan tumatla ang aldaw mo. Senyora, idi pailaang akayatdak apagaramidan iti dagas. Gapu iti apalyo kanyak. Gapu taad-adda asyak ti talken ni senyor no maipapan iti mapastrak a kwarta dito asyenda. Ngam ibagak manen. Jakun pa kabasulan dayta. Jak pagayatan ti panagsublik ditoy. Apay ngarod nga adda ka ita dito'y danga. Nagpuskol ti rupam. Kayat kumat nga ulitan. Jak pagayatan ti kaaddak ditoy. Ken kayat ko nga ibaga kada kayo. Anak ka record amin dagiti inararamid yo kanyak. Anya? Wen, iso ano addan to mapasamak kanyak. Iti kanito amatayak. Talaga ada kayo ti mapabasol. Nakasurat amin dayta. Ket no matayak, makadanon to dayta asurat kadagiti otoridad. Laglagi penyo dayta. Anya? Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem. Di liwan na denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon Jun Rebutazo. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. Maikanem abilin.